Быйылгы республикатааҕы аҕа күрэҕэ Уус Алдан килбэйэр киинигэр Тойон Мүрү киэҥ туонатыгар ыытылынна. Икки күннээх 16 төгүлүн ыытыллар республикатааҕы аҕа күрэҕэр Сахабыт сирин 10 улуустарыттан чэбдик, чөл олоҕу өрө тутар чулуу аҕалар, хорсун уолаттар күөн көрүстүлэр, күрэс былдьастылар. Аҕа уонна уол биир өйгө-санааҕа киирэн, күүстэрин-кыахтарын түмэн, кыайыы туһугар туруулаһа сылдьалларын кэлбит эрэ дьон кэрэхсии көрдө. Аҕа дьиэ кэргэн туллубат тутааҕа. Онуоха оҕо иитиитигэр өбүгэлэрбит киһи киһитэ буол диэн бэргэн этиилэрэ уол оҕону иитиигэ дириҥ суолталаах. Ото үлэҕэ иитии диэн улахан туох маннык практика туох наата суох, научнай үлэ наата суох дии саныыбын. Просто аҕа бэйэтин кытта уолаттарын дьаһайдьахтаах куруутун. Күрэхтэһии сэттэ түһүмэҕинэн барда. Ордук тыҥааһыннаах күрэхтэһиилэринэн уол аҕа күүһүн күдэҕин тургутар мас мастааһына, ойбон тэһиитэ, остуолбаҕа ыттыы буолла. Бу хатыһыылаах күрэхтэһии түмүгүнэн үһүс миэстэҕэ Горнай, иккис Чурапчы уонна кыайыылааҕынан Тааттаттан сылдьар Петр Айылаан Чупровтар буоллулар. Биһи кыайыыбытын семьябытыгар кэргэммэр, оҕолорбор, уолбар, уолум үчүгэйдик кытынна дии саныыбын. Уонна биир дойдулаахтарбар уонна улууһум дьонугар аныыбын. Аҕа күнүгэр ананан ыытыллыбыт күрэхтэһии кэмигэр уол оҕо иитиитигэр аҕа оруола диэн семинар ыытылынна. Семинарга аҕа эбээһинэһин чиэстээхтик толорор, оҕо иитиитигэр улахан болҕомтону ууруу, аҕа ууһун бигэ тирэхтээх оҥоруу мантан саҕаланарын туһунан киэҥ кэпсэтии таҕыста. Аҕалар түмсүүлэрэ Лига отцов манна этии киллэрдэ 17 сылга аҕалар съезтэрин ыытарга диэн онно ханнык вопростары таһаарарга бу сыл тухары үлэлэһэммит дьүүллэһиэхтээхпит. Олох олоруу уустуктардаах диир буоллахпытына, ол уустук олоххо оҕону иитии өссө уустуктардаах. Онон өбүгэлэрбит иитиэхтээн кэлбит үгэстэрин сүтэрбэккэ, оҕо үлэттэн эрэ иитиллэн киһи буоларын чопчу өйдүөхтээхпит, ол туһугар бука бары кыһаллыахтаахпыт. Нария Бочкарева, Григорий Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.